Ediye hanım, Zera hanım, Münevver apte yardımı ile böyle güzel kitapçıqlar dünyağa keldiler. Biz, elbette, pek quvandıq. Çünki bu yañı bir basamaq. Bizim eñ kiçik, eñ daa dünyanı endi ögrengen balaçıqlarımız içün yañı bir fırsat. Olar em ana tilimizni ögrenmege yañı imkânlar bere, em ondan da ğayrı pek faydalı ola, çünki balaçıqlar öz ellerini, öz aqılını işlete bileler ve, ebette, bu ileride de balalarımızğa yardım etecek. Meselâ, kitaptan Oqumağa seve bitam adlı oyunı. Bitam közlükni taqtı, masa yanına keldi, yımşaq setke oturdı, eline kitap aldı, oqudı ve qapattı.